los siguientes pasos. Angelina y su nueva maestra de ballet. Soy Angelina Ballerina y hoy es uno de los días más importantes de mi vida. Angelina, Polly, el desayuno. ¡Oh! Bajaste muy rápido. Hoy voy a conocer a Miss Mimi. ¿Verás a Miss quién? Miss Mimi, la maestra de baile en mi escuela. Miss Lily dice que es increíble. Come rápido, Polly, quiero irme. Angelina, no apresures a tu hermana. Llegarás a tiempo a la escuela y todo será... ¡Increíble! ¡Ya lo sé! Seré la mejor bailarina de Miss Mimi, como lo era con Miss Lily. Angelina, eres una bailarina tan hermosa y talentosa. Gracias, Miss Mimi. Serás la estrella en mi show de otoño, y de invierno, y de primavera. Desde ahora, la estrella de los shows será... Angelina. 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 Ups. Practicaba mi pirueta para Miss Mimi. Y yo. Mamá, Miss Mimi me enseñará a hacer un grand jeté. Eso practicaba con Miss Lily. Y estaba muy, muy cerca. Bueno, tal vez no tan cerca. Con práctica y la ayuda de Miss Mimi, seguro lo harás pronto. Gracias. Angelina, espera. Hola, Vicky. Date prisa. ¿Por qué tanta prisa? Es que quiero conocer a Miss Mimi. ¿Es tan asombrosa? Yo espero que sea tan buena como Miss Lily. ¡Ah! ¡Mira! ¡Ella es Miss Lily! Vaya, debe ser la mejor bailarina en Chipping Cheddar. Y la mejor maestra. Bueno, yo creo que Miss Mimi es la mejor maestra de Mouseland. Tal vez la segunda mejor. Quiero mostrarle mi grand jeté. Ups. ¿Estás bien? Ajá. Necesito más espacio. Lo intentarás en el estudio. Puedes hacer tus grand jetés aquí. Ups. Disculpe, lo siento tanto. Tú debes ser Angelina. Soy Miss Mimi. Oh. He escuchado mucho de ti por Miss Lily. ¿Le contó que puedo hacer un arabesque? Porque puedo. Y un sauté. Y un pas de chat. Ella iba a enseñarme el grand jeté. Empezaré con eso si usted quiere y... Oh, no tan rápido, Angelina. ¿Qué hacía Miss Lily antes de clase? Claro. Calentar, claro. ¿Ahora clase? A calentar. Y ahora la música. Escucharemos jazz. ¿Jazz? ¿En clase de ballet? Miss Mimi, Miss Lily tocaba música clásica para poder calentarnos. En serio, pero yo adoro el jazz. Ahora, con estos sonidos tan suaves, estiremos.
¡Estirémonos! No primera posición. Estirémonos. Lo siento. Empezaba con primera posición. Ahora los sonidos de jazz me inspiran para doblarme como un fideo. ¿Puede ser un fideo, Angelina? Sí, yo creo. Vamos a tocar los pies. Y a mover la nariz. Angelina, hago las cosas diferentes en mi clase. ¿Tú vas a intentarlo? Sí, claro. Ahora vamos a hacer una pirueta de jazz. ¿Esa es una pirueta de ballet? Con Miss Lily siempre hacía piruetas, sin escuchar jazz. Almuerzo. Después de comer, los veré en el teatro. ¿Estás bien, Angelina? Es que no estoy acostumbrada al jazz, ni a los fideos. Si no puedo ser un fideo con Miss Mimi, tal vez nunca aprenderé a ser un gran jeté. Miss Lily, mi nueva clase es tan diferente y no sé qué hacer. Miss Mimi hace muchas cosas que no entiendo. Temo que no aprenderé a ser un gran jeté. ¡A sus lugares! Tú también, Angelina. Este día haremos el baile más difícil que se haya creado. Es el baile de la luna y solo mis mejores estudiantes pueden hacerlo. Vamos a usar nuestros cascos imaginarios. Angelina, ¿tú también? Muy bien, niños. ¡Caminen en la luna! ¡Vengan todos! ¡Síganme! ¡Vamos, Angelina! ¡No te retrases! ¡Deprisa, Angelina! ¡Deprisa! ¡Date prisa! ¡Esperen! ¡Por favor! ¡Oigan! ¡Oigan, no se vayan! No dejaré que eso pase. Tengo que hacer que la clase de hoy sea mucho, mucho mejor. ¿Pero cómo? Ya sé. Siempre me dijo que tratara e hiciera mi mejor esfuerzo. Gracias por el consejo, Miss Lily. Lamento llegar tarde, pero estoy lista. Las piruetas o fideos o lo que Miss Mimi quiera. Estoy lista, Miss Mimi. ¿Qué hacemos primero? Tratar de volar. ¡Genial! Vamos a flotar en el aire como mariposas. Miss Lily nunca hacía esto. ¿Eres una Catarina, Vicky? ¡Excelente! ¿Tú qué eres, Angelina? ¿Yo? ¡Abejorro! Bien, ahora vuela y haz zumbidos. ¡No! De hecho, hay un abejorro y viene directo hacia mí. ¡Shoo! ¡Aléjate de mí! Angelina, ¿estás bien? No creo. Parece que no puedo hacer nada bien. Soy un fracaso. Escucha, Angelina, mi primer día en clase de baile fue un desastre. ¿De veras? ¿Usted?
Cielos, no hacía nada bien. Pensé que a Miss Lily no le agradaba. ¿Y qué hizo usted? Empecé a escuchar. Olvidé la idea de que mi estilo era el único, ¿entiendes? Y así empecé a aprender. Cuando te pedí ser un fideo... Me decía que fuera más abierta a nuevas ideas, como ser un bicho o un abejorro. Y esa abeja que salta de flor en flor es como bailar. Miss Mimi, ahora sé cómo hacerlo. Solo mire. ¡Bravo, Angelina! ¡Un gran jeté perfecto! La escuché, Miss Mimi. Fingí que era un abejorro y volé. Oh, Miss Mimi, prometo escuchar desde ahora. Seré muy, muy buena estudiante. Mi querida Angelina, si ya lo eres. El cambiar a veces nos afana. Nunca se sabe qué vendrá mañana. Bello el futuro es, anímate ya de una vez. Sorprende a todos dando tu mejor esfuerzo. Si buscando estrellas vas, seguro las alcanzarás. Da tu mejor esfuerzo cada vez. ¿Qué tal tu maestra, Angelina? Increíble. ¿Increíble como Miss Lily? Bueno, es diferente a Miss Lily. Pero mamá, con su propio estilo, es igual de increíble que Miss Lily.